do kami pigre-receive kayo ng incident report. Ining situational report tali sa mga drivers. Ang ining operation mingon yan, kaagan make analysis yan later on kung ipadagos or i-pull out or mag-reassign. Pero sa ngunyan, alipas na kami sa program kang kamalig bagas naman sa closing kang Cessna plane accident circulation retrieval operation. Adik di kami sa kamalig, asa batan mi so truck kang PNP pano. Ngunyan naman, pabalik na kami dyan sa Legazpi. Nasa batan mi na naman, pano manggiraray. Sa sabihin, dakol manggiraray nagsasakay, digdi sa area ini. Hindi ko paaram sa ibang lugar kung dakol man nagsasakay. Ikaw kita duman na duwa, ining ko yan, ining Philippine Air Force, kita Philippine Navy. May duwa kita duman na dakol at nagbabiyahe sa First District. Pero araw mo tayo ang tabi dyan, Pio, depende sa sitwasyon. Magpapadala sila sa Moyaki performance report, situational report, kung ano ang performance kan mga vehiculong pig-deploy. May report kami every now and then, hali mismo siya na kada biyahe. Nga na yung ma-assess na situation na hindi kaya ini bagang so day 1 ta day taman aram taday man ako kinare-receive ng report talagang confirmation kan masisay talaga ang masabay sisay ang day masabay tapos ari na lugar ang mapaparalay. So based sa performance mo niya na daw magkakaigwa kitang assessment, then magkakaigwa kami kipanibagong decision making kung kaipuhan kung sain or kung dahil magkaipuhan sa iba.